Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Amma ba'du, kito hormati para ulama, para guru-guru kami yang berhadir, Bapak Wali Nagari, Wali Jorong, Kapalo Mudo, Bundo Kanduang, mamak-mamak pusako, pemuda dan pemudi, urang sumando kami samo sakali. Partamo sakali, kami minta maaf atas keterlambatan kami, ibu-ibu, apak-apak, karano oto ambo tadi ado masalah, sahinggo ambo cari dulu, Bapak Ibu, dapek oto Fortuner di ambo kamari. Diantaan dek batigo urang, alhamdulillah, sorang urang ilang, baduo sio-sio, tigo urang salamaik, bagampek urang samparono sampai. Jadi, anu ni galak. Ndak picayo, awak caliaklah, Fortuner PK 520 juta. Ndak usah sabanyak tu, awak bayia ko. Lalu cameh lah awak tu, nak awak surang ka bali satu masarakaik, nan mandanga kaji ambo, sato mambali oto Fortuner tu sudah. Cameh lah awak tu. Ndak awak siko jo dah, awak siko 20 ribu surang jo, kalau labiah jo. Partamo sakali, itulah nan ambo kabakan ka awak. Mungkin gara-gara keterlambatan kami, anda korban semuanya, mako talambeklah awak pulang gara-gara ambo. Lai ndak baa dek awak tu? Yo bana lah, lai ndak baa talambek? Bersyukur kapado Allah, bersalawat kapado Rasulullah Nabi Besar Mustafa Muhammad. Nabi di-Isra Mi'rajkan malam. Lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Malam hari. Awak ka mangaji kini lu, baa mungko malam. Kalau siang baa ka gancak emang. Urang Limpato sadang jago tu. Oh, Limpato tu. Kampuang. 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 Ubi. Ubi yo kampuang. Aduh, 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 kenapa kampuang? Nah, jadi Limpato tadi tampek lalu awak. Perang Kandang tu lalu. Kalau Sungai Kandang lalu tadi. Ah, Kapuah, Kapuah lah. Samo tu nyo. Nan jaleh lai samo tadir. Ah, kenapa siang? Sungguah kawek nan dibantuak dunsanak, sabananyo ikan di lauik nan kito ado. Bangko malam tu manandokan Nabi awak ka mambawa manusia umatnya minaz zulumati ilan nur, dari nan kalam ka dibawo dek Nabi ka nan tarang. Baa dek awak, lai amuah awak? Lai amuah awak dibawo ka nan tarang? Kok ndak buliah dulu pulang. Wak indak rokok, pulang baliak. bakalam-kalam tu lago pagai awak. Awak makan, awak sumando awak, istri awak, cucu awak baduo. Ah, sadia makan, lampu mati. Ah, bagindo dek sosial tinggi lah tagak lo macam itu kian. Awak contoh lo lah pai lo ka dapua cari damak. Kiro e basalisiah balanta. Mujua bagindo ko lai tanggiang. Atau bagindo gigi awak. Cubo tanyo ko, sia nan salah? Bagindo? Ndak. Mintuo salah? Ndak. Nan salah apo? Awak samo-samo dalam ka. Oh, bayo, Mak, kalau lah kalam-kalam kamanakan. Ndak tantu nan mamak, ndak tantu nan ipa, ndak tantu nan bisan, ndak tantu nan mintuo, deh, dilangsung aja. Ado sakali, ambo pulang kampuang ka Anak Dadok katiko. Kiro urang gaek sadang mamanjek kambia, urang tukang baruak manjek kambia. Awak pakai saruang aja manjek kama-kama deh, tahan oto, tahan saruang awak dek oto. Awak dek ari lah jam 11 agak auih, bapacikan dek awak, urang baruak ko manyuluah duit. Urang baruak ko maksudnyo tukang punyo baruak tu ado. Awak iyo bana teliti, Bang. Tukang manyuluah baruak mamanjek kambia tu urang mano, Bang? Urang anu lah. Kamu baca dia. Urang baruak pi awak caliak. Ah, dia biar awak ado jo tali baruak tu, ni tangah ari awak dah kami mudo. Urang tukang baruak ko namonyo tu. Aco. Shh, mudo aco. Kiri baruak ko tantu suaro. Cibuak dah. Tambah kecewa, tambah dinampak. Baru sadar kamu, Bapak. Kiro e kalau nan baruak ko, ndak tantu nan ungku deh. Ungku di ngamok e, Pak. Labai-labai je lah, polisi-polisi je lah, tantara-tantara je lah, jamaik, swatribur, bupati, di ngamok je. Asa bae, iyo, Pak. Ambo kalau minta maaf, oke, Pak, tadi cuma. Jadi, kalau nan baruak, ndak tantu nan labai, ndak tantu nan ungku, ndak ado nan bawali nagari, ndak ado nan niniak mamak, ndak ado nan bupati, kalau dasar baruak tetap mangango. Iyo apo indak? Iyo indak? Awak lo dia. Terima kasih anak-anak yang mendengarkan langsung. Pembantu urang banyak minta tolong saya langsung ko je. Awak lo suruh langsung, awak yang langsung awak gaji. Mako saya langsung Medan, Jakarta, Bandung, Pekanbaru, Surabaya, Singapura, Malaysia, di mana saja anak-anak Minang, khususnya urang Kumbuah. Ada apa tadi? Kumbuah, Kambuah, urang Kambuah, Kumbuah, Kambuah, Kapuah, Kapuah. Kapuah ko batang kayu. Batang kayu. Batang kayu. Oh, ada kapuah, batang kapuah, ada, ya. Sekolah lah. Purwo jantan. Maaf, sanak, ndak ado niaik ati ko mancurek namo kampuang awak. Cuma ambo sabuik baitu dek lamo takana. Sabananyo ambo tahu, jan tatulih lah jadwal malam kini suruh kapuah mah. Lah tatulih lah di takana purko ge, boy. Ba, tunggu lah angkek-angkek HP kami tunggu, ba, caro mangkek, ambo bisa mangkek. Alah dapek oto, dek ambo lah naiak oto, baru di ma posisi. Akhir we kali patong lalu ko simpang pincuran nan sonsang aja cari tu. Cari simpang pincun sang. Tibo di pincun sang, luruih tibo di simpang patong lah. Arih patong kiro jauah lu kiro-kiro. Beko kalua dari takana di supir tengah. Kama awak lalu kalua ko. Ah, kalau mamai basuo tu lah jaleh basuo tadi. Siang hari tadi main, ye. ambo bawa pulang malam ni. Ambo ndak ingin doh nak sanak. Kalau tadi ka ngapai ka surau kalam, tadi ado nan indak sumbayang, ado nan indak bakasapoan, ado nan indak mambayia utang, ado nan sakik ati, ado nan bingik, ado nan lobo. Sudah bertemu dengan Muhammad Arif, pulang. Ndak ado utang nan indak bayia sanak, ndak ado piutang nan indak manarimo dek Bapak, ndak ado salah yang tidak bisa dimaafkan, tidak ada lakuang nan indak ka basigi, kalam nan indak ka basigi, lakuang nan indak ka batinjau, ndak ado adaik Minangkabau, adat Minangkabau, Bapak Ibu, di ma tasantuah, di ma tasaleh, sinan digateh, nan pantiang mukasuik sampai jak di dunia ini, nan disamak akan pacah sampai akhirat nanti. Amin ya rabbal. Baru sanak, iyo dek ka mati, wah. Tu saparo je, iyo ka mati, wah. Sian lu. Astagfirullahaladzim. Mau mangantuak jo mato tu lai. Kiro-kiro, Bapak Ibu, bisa ndak takana dek awak ko batanyo urang, baa mangko Nabi Isra Mi'raj malam? Malam ni bukan sumbarang, mandeh. Malam 27. Malam kingga. Malam 27 ni. Ya. Kalau malam 27 tu kiro-kiro tarang bulan tu apo kalam? Kalam kulaci tu. Siko kalam nan mano? Kalam sipeh. Kalam katumbuhan. Kalam katumbuhan. Eh? Samo je lah. Baso tiku jo siko ndak bara beda. Dah Pariaman, Pariaman tu lah. Pariaman je, Pak, je, Pak, eh. Nah, kalam basangai ka salah-salah kalam. Lah tabao dek awak pulang. Ah, sabab Nabi di-Isra Mi'rajkan di malam 27, tangah malam jam 2 malam ada, sabab lah manandokan Nabi kito, ka mambao kito dari nan kalam dari adaik, kalam dari syariat, kalam dari partorikat, kalam daripado hakikat, dibao kapado nan tarang jo adaik. Adaik awak murah jo sanak. Adat khusus dan istimewa sedunia, ndak pakai rumah sekolah, tapi awak ngarti sadolah. Apo putusan adaik awak? Adaik awak keputusannyo raso jo pare. Lai awak punyo hati? Lai awak punyo hati? Kiro-kiro lah salamo tu ambo mangaji, takok dek awak lah auih ambo apo alun? Apo iyo? Kan awak dek bahati tu. Tu hebatnyo urang siko, tahu awak lah auih. Cubo kalau awak ndak punyo ati tu, awak padiam, awak pandai kau taruih. Itu posisi salah yang warna. Malu, tapi balik ke baru. Lah dapek iyo. Oh, kalau dak ado urang batigo, kiro tigo, bosku. Alah tu ambo punyo hati, bari. Lah, ambo surang ni, dia lah, ambo indak dapek susu, sayo minum susu. Kode ko macam apo, eh? Dicalian ke? Lah, Bapak Ibu kaum muslimin, awak tadi awak bantu padan. Kada baa lambek pulang nak. Iyo bana serius ni, talok Isra Mi'raj laki tamaik jo Muhammad Arif. Talok? Siap? Allahu Akbar. Salasai tema ngaji. Kalau lah kalam jo adaik, a nan tajadi tuanku, abih gaso jo pariso. Ari ka bulan puaso ko, lai takana dek bulan puaso ko, ka mantan minum kopi ko mamintuo. Tando hati anda bersih. Ari ka bulan puaso ko, lai takana manarangan pusaro suami ayah jo induak dapek pulang ka rahmatullah. Tando ati awak bagus. Ari ka bulan puaso ko, lai takana nan ndak minta maaf ka suami jo ka tetanggo bagai? Kan, tambah sempit kan? Ari ka bulan puaso, lai takana nan ndak ka mambayia utang bagai? Ari partamo suami ndak pulang. Kecek ati. urusan. Ari nan kaduo lah duo ari ndak jo pulang doh. Mungkin alek-alek oto di Padang ado beko lambek pulang manunggu oto sudah. Ari nan katigo ndak jo pulang suami doh. Oh, mungkin singgah rumah induak ko, urang mandoa ka puaso. Lah ampek ari ndak jo tibo rumah doh. Oh, mungkin kamanakan nan bagaleh patang ko malahian gati. Lah limo ari ndak jo pulang doh. Oh, mungkin bako e bagaleh. Lah tujuah ari ndak jo pulang doh, dapek kaba wak kironyo lah bini ciek lai. Ba, Bapak Ibu, wakatu pangana awak nyo singgah rumah induak e, bangih wak e. Wakatu nyo singgah rumah kamanakan e mandoa ka puaso, bangih ati awak. Dapek kaba awak nyo bini ciek lai, lai sanang jo ati lai. Ah, iko nan ka dipelokan. Tu bacaliak aku malam ini. Yang masa mau apa, baca caliak aja. Lain lah model babini. Ambo lah nama mak doyo caliak ngono, Pak. Tapi baru gue tahu ni. Nah, lo itu dicaliak. Siang je kan. Kalau dek. Nah, ambo tanyo ciek. Kalau basobok ibu jo istri ambo, istri ambo tu ndak buruak doh, cantik. Namonyo Rahmaniati Isni, suku Sikumbang, adiak dek Suhatri Bor. Adiak dek Ali Mukhni. Kalau ambo Muhammad Arif, suku ambo Koto. Ambo manunjuak lah. Koto je suku. Kalau urang Koto ko tando memang gagah-gagah lah tu, kan. Kalau basobok, ambo kan ndak siapo-siapo. Suami ibu indak ambo kan. Kalau basobok ibu jo istri ambo, kiro-kiro amuah ndak ibu manyapo? Misalnyo, si Rahma, ni sasian je Rahma, baa anak-anak bagai, kan model itu bahaso awak ndak, singgahlah ka rumah ambo dulu. Kan model itu bahaso awak kalau basobok jo urang lah. Kalau basobok awak jo bini laki awak ciek lai tu, liek apo model tu? Makonyo cilako awak tu. Jo bini urang lain je elok, eh. Jo bini urang lain, yo, yo. Apo tibo di bini laki, eh? Panuah wilih, eh, batua. Apo jo ngantuak lai? Yo, ambo kan lah maagiah perbandingan dek ambo. Baa kok jo bini urang lain, jo, jo elok, eh? Baa kok tibo di bini laki, eh, cilako, eh, ndak elok? Ndak ado masalah di situ, ati e ndak salamaik di lingkuang e. Jaleh bini dek laki wak, bini urang lain di elok wak, kok bini laki wak. Bapikia anu salah bapikia. Ndak ado wak manganasi, ndak ado wak mananam manguleh, inyo nan ka manguleh tu. Bini urang lain tu diguleh dek bini awak, laki awak. Dikawan dek laki awak dek bini urang lain tu. Dikawan dek laki awak baralek. Oi, bini kawan. Wah, bini kawan awak, tatangga awak, kakak awak. Ado dikawan dek laki awak. Aku bajago tu laki awak lalok, eh, baru bini awak, eh. Pareso hatimu, pareso hatimu. Jangan salahkan kami lelaki. Baa dek duo, ayo ka masuak surga, saudara. Liek masuak surga. Bahagiakan suamimu. Leleh. Ah, suami ka bahagia model tu. Basobok dia, tapaso mangicuah lelaki dia. Kalau dikicuah, mangicuah lah. Alah, ambo ndak doh siko manyuruah laki awak babini doh. Cuma tujuan ambo, nan paliang akrab jo awak, nan paliang dakek jo awak adalah mandeh anak awak tu. Karano suami jo awak baduo punyo. Harus kito benahi. Iko kalau ndak salasai ko paham, jan ka masuak sarugo leleh, mambaunang sarugo je ka indak leleh. Cendek murah sarugo, cendek, cendek. Subuah tu, ah. Subuah pagi Jumaik bacaramah tu. Salamo bulan Ramadan, bos tu, tu kan. Tu baa kok tu, dah tantu dah baa, tu lo kecek Tuhan Allah Taala. Tadi pakiah, pakiah, picayo pakiahnyo. Labiah 3000 urang apo tu, lamak tu sinan ceramah. Iyo, tapi ndak ado dah gaya-gaya awak piti kan dah. Nan magiah, oh, pengurusannyo urang ndak ado surang. Alhamdulillah. Ah, kini beko lah jelas kaji ciek, wah. Kuat dek ko mambuat, ah. Ah, putus tadi, raso jo pare. Jantan pindo kopi ko mamintuo, lapeh 30 incek, nasi pabukoan samba, tamodal 150. Kiro e ka pulang. Ma cucu nenek tadi ko, ha? Senek na bali es je beko, ha? Kana lo diagiah-agiah tu, ma. Ajo. Tadi lah cucu nenek, harusnyo kamari sasakali. Gitu. Tibo di jalan, ma piti lagi, oh, ayo. 20-an lagi. Lapeh je 30 ayam tu. Kali 1000 je 30.000. Ayam sikua 45. Ongkos ojek 60 pulang baliak. 20-an lagi. Ndak baparasaan. Awai lah, kayo kati baju udah kena tahan-tahan. Anu mah itu tangku. Anda memberi tidak ikhlas karena sesuatu saja. Nyo ndak tahu dipatuik, ayam sikua 40, minyak sakilo 25, 60, 70 ayam je tu. Ah, 10 bara kini, 20 diagiah cucu pitih. Oi, tanyo ngoceh beko. Pitih pambali ayam tu sia magiah? Iyo, anak, anak. Anak tu kan laki awak dah. Tu lah kena malakuin awak. Umah awak buek tikek, sia buek tu? Iyo, anak, eh. Tuan nyo, iyo, iyo dah. Wah, paliak junik. Tu baa kok takah tu muncuang awak kalua. Lah jaleh mambuek rumah anak e, mambali oto anak e, mambali ladang sawit anak e, mambuek awak bisa baranak gai anak e tu. Sabalum balaki ado urang nan manganduang. Jan nunjuak agak sorang, sia nan sabalum balaki manganduang. Lai sia nan manganduang, sudah balaki tu manganduang e. Tapi urang nan dak tahu lah. Siang ni karajo. Nyo bubuak dah kali tu lah. Kali tarang aja bubuak dah. Diagiah ndak diagiah, mintuo ni ikhlas awak. Ni ka bacaliak mintuo jo pabukoan. Ni gayo ni ka bacaliak induak bini laki ko. Tu sago emang kau babini cek lai. Itulah hikmahnyo dunsanak. Dek karano kalam tu mah, dek karano sanang kamanakan kito bakalam-kalam tu mah, mangko terjadilah kesalahpahaman, terjadilah kasalahmaknaan, terjadilah kasalahsangkoan, terjadilah kesalah dan kesalahan. Maka inilah gunonyo surau, ikolah gunonyo ulama, ikolah gunonyo niniak mamak. Kok bakakacek urang, kok tasuluah di mato urang banyak, kok ka basuluah bamatoari, kok ka bagalanggang jo mato urang banyak. Iyo di adaik Minangkabau ko basuai dunsanak nan hadir, terjalinnyo raso jo pareso. Ndak lamak raso jo Bapak Ibu. Ah, jauah yang buku. Jo Fortuner ka naiak ganti lah. Bagas we kikiro jo beko. Dipikir-pikir tu mah. Kalau jo Avanza tu, itu nyo tu. Kalau, oh, Innova tu, kalau jo Fortuner, batigo lo tukang anta. Bakikiro jo beko. Apo kana ungku mintak sadakah? Ndak mintak sadakah doh, maingek-ingekan. Mak, mau juo, Mak. Awak kan ngaji adaik. Ngaji adaik ko bakato bayang kato putuih, Pak. Ambo demi apapun, Bapak Ibu, kalau diundang ka mano-mano, ndak pernah berhitung masalah dana. Tanyo lah sia jo undang ambo seluruh Indonesia. Provinsi lah tu mujek Bapak Ibu Bali je nyo. Insyaallah Bali ado kena berarti gayo Bapak Ibu. Apo yang ada kota Bali, se-provinsi Bali Bapak. Tu, Kota. Nan mulia itu ya, belum pernah ambo mambuek anggaran. Bara tu ku kalau ka Medan, bara ku ka Batam, bara ka Jakarta. Urang tu batanyo, tapi kecek ambo, kalau kaji, ndak ka tabayia dek awak doh. Cuma baanyo, hormatilah guru, supayo kaji ko berkah. Tando hormat, Pak Ibu, ndak buliah ambo duduak di urang sinan doh. Duduak dek bakambang, kami bakasuik. Salabiah mano kasuik? Ya, ungku jan lain ko. Ungku dah takasuik duduak. Tantang jangguik ungku panjang. Jangguik sunnah Nabi. Ah, jan dikecek ungku ko lah sasek ko mah. Awak lah sasek mah. Tapi, ambo bajangguik saketek. Kalau manuruik ambo, sunnah Nabi ko ndak mamanjang jangguik doh, mamaliharo jangguik. Caliaklah hadis. Kalau mamaliharo ko, baa bantuak awak ka tambah gagah dek. Ko lah basasawua jo lonceng lai. Kalau ambo kan sadang elok tu, sadang elok. Ko tambah sayang ko rumah. Kadang-kadang kan ndak ngarati di ungku jo hadis di ungku do. Kecek mamanjangan. Alah, bulu wewek gigi itu ungku dah. Ah, basasawua. Akan tagak tunjun ka teh. Yo, mambuat sasawua. Astagfirullah, Rabbul baraya. Astagfirullah minal khotoya. Semua. Astagfirullah. Ya, cukup, cukup. Kini kita lanjutkan. Setelah itu Nabi dibadah di talapi Talago Zamzam dengan kalimah la ilaha, la ilaha. Alun bapahalo itu. Sabab awak manyabuik ilallah je bagus. Nan bapahalo model ko. Turuik anak model. Tapi sudah dulu. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Semua. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu baru bapahalo. Balah dado Rasulullah. Pertanyaannya, apo kalimah nan dibaco Jibril tu, Angku, mako sampai dado Rasul bisa kupak, kupak, kupak? Caliak Nabi tu malah nantang lamang di ateh batu Hijir Ismail. Caliak dia. Diambiak ati Nabi tu dimasuakan ka dalam cambuang. Tigo cambuang. Cambuang nan partamo aia Talago Zamzam, nan kaduo, katigo cambuang aia pambasuah ati Nabi. Baa mangko ati Nabi dibarasiahan tu? Ah, ko disabuik guru-guru, sungguah kawek dibantuak, sabananyo ikan di lauik nan diha. Sungguah kawek nan dibantuak, sabananyo ikan di lauik nan diha. Sungguah pun hati Nabi nan dibarasiahan tu sanak, ati kito. Kito bagus kini, Pak Ibu. Ramadan mau datang. Isra Mi'raj sekaligus sambut kedatangan bulan suci. Lai suai bana? Lai sanang ati bulan suci ka tibo? Bulan Ramadan tibo, lai sanang ati? Lai ado awak punyo hati? Lai sanang ati Ramadan tibo? Haramallahu jasadahu 'alan niran. Allah haramkan jasad Anda masuk neraka kalau Anda gembira Ramadan datang. Tapi hati yang mana? Ambo yakin, Pak. Sadolah lah baniaik awak ka poso. Saminggu ni bulan poso tibo, gabaa maniliak, insyaallah kami kito mulai poso, Pak. Awak ndak maniliak doh, Ngku, bisuak je poso lah hari den. Batanyo urang tu, ko, urang lain, ko. Ko Bandaro Sati tu lah. Malam minggu. Ko Malaysia lah, ko Bandaro Sati. Kan awak di tanyo tu. Kalau ambo tantu awak kalam, mati ya. Jadi, ungku tu kalau ungku bandaro, basah. Ya. Ko. Ah, tu, Mat. Batanyo awak ka ungku, bilo urang atau awak mulai puaso? Dijawab dek ungku tu. Puaso nan uni tanyo ko, puaso manuruik Nabi atau puaso manuruik sia? Ah, jawab. Ndak ngarti lah, mau sakali ni ulang, kau ndak ngarti mati nai je. Samo deh kau ndak ngarti. Bilo puaso angku, ambo jawab, atau dijawab dek ungku, dek guru PKK bilang. Puaso nan uni tanyo ko, puaso manuruik Nabi atau puaso manuruik sia? Puaso ado, Pak? Gua ndak jawab, dia mangarti. Iyo itu jawab, kan? Puaso manuruik Nabi, iyo. Kalau puaso manuruik Nabi, maniliak awak dulu. Lai di jalai. Tapi kalau puaso manuruik awak je, bisuak e puaso lah. Kan ado lo urang ko maniliak-niliak, bilo ka puaso. Ayo, Mak, makasih, Mak. Kalau manuruik awak je, kalau ndak ka baguru, lo kalau ndak ka batangguang jawaban dek awak, ibadat terus tidak kira. Cek awak murah bae ibadat. Ko jo Tuhan ko ndak bagagah-gagah. Kasuak tribun je ndak ado tu, camek ko dicabik e solo ado dek kota tu. Surek ah, ko camek ndak tahu doh je. Tapi kalau ambo te pada ciak bae lah, wah, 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 tibo ko tu bae. Ba tu tu ndak paralu surek doh. Karano kami pado bagadiak sasurau, Bapak Ibu. Tapi kalau administrasi, walaupun ungku sia juo antu bilang uwe, cubolah uruih ka tu pati, kalau ndak ado camek ado tangan aku, uruih. Kan iyo atur-atur ni dah. Ko puaso ko ndeh, ka Tuhan madok ko ndeh ko. Ka sia dah, Wak? Tuhan, Tuhan. Bilo takana je dibuek. Tuhan kalau takana. Siap dia. Malu dia ni, Wak. Kayak tu. Cubo kito bayangkan, ka Tuhan awak baibadah. Amuah ka suko ati awak je tu. Salalu ungku jadi masalah ungku aja tarang awak, ya. Tahun dua, puaso hukum wajib. Mako dek hukum wajib puaso, mako wajib hukum maniliak. Sabab syarat puaso maniliak, kalau ndak maniliak, ndak maniliak, ndak sah puaso. Kenapa? Nan wajib, mako tasuo masrut nan diisyaratkan. Mako, puaso wajib, maniliak wajib. Samo jo sumbayang tadi. Sumbayang hukum sunaik apo wajib? Sumbayang subuah wajib ndak? Syarat sumbayang apo? Barasiah daripado hadas kecil dan hadas besar. Wajib bauduak. Sumbayang pandai bauduak indak, indak sah doh. Nah, uduak nah. Bayang uduak tagak aja mah. Ah, ya. Manggilo. Pasal baitu tadi, bauduak, ambo ndak ngaji di nan salah itu lah, Pak Ibu. Cuma, kehebatan bauduak, wajib bauduak ko? Ya, wajib basuci. Soalnyo iyo ado suci-suci, kan patang gantuang lah tujuah kali kan. Nah, patang pieh duo kali tu. Lali bacingik. Nah, bodoh aja. Kan tu di awal lubang cingik. Sampai kalua cingik tu lubang cingik namonyo. Kalau dulu kan tak lubang cingik namonyo, dia dah lubang tele tu. Lubang apo? Lubang kapampuang. Lubang apo? Lubang ulek. Itu lubang ulek. Sampai kalua madu, lubang madu baru bunyi. Nah, di pasuah tu, nawaitul istinja'a minal ghaiti wal bauli fardan alayya lillahi. Lai jalai? Lai mangarti? Karena makna ayat dua-dua lah tuo. Tinggal mati je dia banyak jadi. Lamo aja dua ka surga, masuak surga dua. Nah, itu dua pikir-pikir kan. Makna lo awak ka diuji. Pakai sampai balik tahun tu deh. Kalau daraba yadribu, tantu namo deh. Fa'ala yaf'ulu, daraba yadribu, nasara yansuru, mauzun muwe. Af'ala yaf'ulu if'alan. Ihranjama yahranjimu ihranjaman. Dak tantu kan awak kami jo buku tu, boleh. Lah tinggi kaji semua. Tu kaji satahun tu cukuik kaji semua tu yang itu, Bapak. Tu, wah, ado tu muta'addi, fi'il muta'addi, Pilih masjid satu, masjid duo, masjid tak. Kita tentu kan awak. Dia awak anggap-anggap remeh. Dia apa mana? Mau lah pakai. Dia pakai, dia pakai. Nama-nama aja bakoa, kan, lo, kan? Koa apo lo nama-namanya, mah? Cuki bagi lah duo deh, bagi. Dia cuki lo, wak, deh. Itu lah duo jatuah di bawah tu. Duo lah mana sampai ke kiamat. Kan iyo waktu cuki, iyo ndak? Iyo ndak? Kan iyo je lah, iyo. Bakoa awak ka dikakalah deh. Bakoa, kadang ado rancak di sabuah. Nah, lah makan mande kawan. Padiai. Kan babi je kawan. Taruih lah. Babi dimakan kawan, ah, padiai nyo. Sama pai kapan. Lah babi dimakan aja kawan. Babi gadang tu bukan itu. Babi gadang, apo contoh masalah? Ah, tibo ni gilirannyo, kan jarum ciek nan. Dulu ya, kan jarum. Ado makan babi yang padiai. Baru makan jarum ni padiai, tercekiak. Awak cuki beko barantai, urang cuki, urang awak cuki, urang lain sampai. Ambo bapak ibu bakoa tu pan. Kenang-kenangan wakatu ambo dulu dijamin sabalum ujian. Ambo kan tamasuak agak mafia lah. Alun ujian internasional, alun ujian, kami dulu Ebtanas namonyo. Zaman ambo tu Ebtanas namonyo. Alun ujian lah, cek, kalau sagalo urang lah, ka luluih so, agak luluihnyo ko. Baru disabuik dek Pak Palo, bisuak ko ujian Ebtanas di Maninjau tu. Awak lah jamin dulu di Palo Sagala, bali ka teh koa tu. Ya. Ambo koa, kawan ambo lawan ambo Untung Hamidi, Rasul Hamidi. Wah, indak, Untung Hamidi, cek Rika Mulyadi, cek Untung, Muhammad Arif, cek lai Rika Mulyadi. Kami bakoa bampek. Sadang lo, juara satu, juara duo, tigo, kami bampek lah nyo. Ambo juara satu taruih, beko. Nah, juara duo tu nak jangan begitu. Anak ambo juara duo, tapi manangih dek ambo. Lah panuah lamari dek dia juara satu, ado pek dek juara duo ujian ulangannyo. Angin lah, bisuak kok nak juara satu, langsung ganti. Bukit siang kalau sekolah, kalau nak juara satu, nak ado ganti si kocak meh. Juara satu lah. Mana saya memang anak ambo tu hebat. Memang hebat, anak ambo. Apo juo deh? Awak ni kecek ni manyogok. Yo, kalau sekolah-sekolah swasta tu kan takuik kalau awak baganti sekolah. Ah, tu kecek ni. Ni kan paso juara satu tanding. Cek malu. Masa anak ungku juara duo, harus juara satu? Apo dah nyo? Awak ni pagalak ni. Lah, lah tibo barasiah hati Nabi dikaluakan alaqatu sauda. Dimasukkan hikmah dan iman. Di awak apo tatunggu? Kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, sum'ah, hasad, takabua, lobo. Ah, habiskan itu. Ganti dengan sidik, tabalik, amanah, fatanah, ridho, saba, khusyuk, tawaduk, pangasiah. Lah barasiah hati Nabi, ditantuik dado Nabi dengan kalimah la ilaha illallah, diistighfar kubur dengan kata marabuah, Allahu wahdah la syarikalah, Muhammadan abduhu wa rasuluh, tawajjah susita, fa innaka mansurun, dijapuik burak ka sarugo, naiak Nabi ka ateh burak, lompek partamo tibo di Taibah. Inzil ya Muhammad. Turun Muhammad. Kiro Nabi turun ditanyo, "Eh Muhammad, lai tahu engkau Muhammad, di ma engkau turun, di ma engkau baranti?" "La adri, ndak tahu ambo Jibril." "Engkau baranti ko Muhammad, namonyo di Taibah. Di siko engkau nanti akan berkubur. Dan ka Taibah ko engkau akan hijrah pindah nanti." Artinya apa? Artinyo Nabi maingek ka kito sadonyo, kama jo pai, apo jo nan ka dibuek, tolong kana pakubuan. Artinyo, kana banalah iduik ka batuka jo mati, dunia ka batuka jo akhirat. Baru sanak, lai picayo awak masuak ka mati? Mamak lah bara umua, Mak? Nah, ndak ado caliak. Mancaliak awak gagah. Emang iyo dulu aku lah ilang aka. Ditanyo. Aku mamak, ko iyo je lah. Bara mamak ni tadi, 50 bara? 55. 20. Ngene-ngene lah sekali. Amak, malam, malam, malam. Malam ni kan naik. Amak, malam naik, malam. Amak, malam, malam, malam. Apa salah? Ndak ado nan tahu apo juo lah. Rusi, rusi. Andai lah kalau nenek hijau je berjau. Ndak jo takana kama takana urang. Paliang panganai sajo kalau ditanyo Muhammad Arif. Muhammad Arif ko gengsi mah tinggi, Pak. Muhammad Arif ko kalau bicara, memang iyo takabur. Andai lah kalau nenek. 25, Bang. Angkak jadi ndak daro lah panganai, Bang. Latihan, latihan. Bara je. Oh, anam. Awak lah pakak ni kecek. Oh, baik. Dah salah main lo, Pak. Andeh lo, andeh pado andeh tu, Pak. Andeh tu nan anu, nan ado kecek den pakak. Oh, andeh dah tak kalera. Ndak buliah mangecek-ngecek pakak. Andeh tu dek basamo-samo banyak tangan di tenda. 65 juo deh. Alhamdulillah. 75. Ah, patuik kalah mati ni. Umua Nabi bara? 63, nan deh nah. Andeh ko lah 75. Alhamdulillah, masih diagiah umua dek Tuhan untuk beribadah, untuk bertobat. Alhamdulillah. Ah, itu nan kini ni, walaupun andeh tu 85, 75, awak 50, 40, 60, sabananyo mati ndak mancaliak umua, Pak. Bak kecek urang siko, mumbang jatuah, emang, yo? Kalapo jatuah, kalapo jatuah. Siko areh. Areh ka ma, Pak? Kalau jatuah, Pak? Areh, Pak. Mumbang jatuah, kalapo jatuah, kiro dosa. Artinya apa? Artinya, seluruh masyarakat Surau Kapuah diminta oleh Allah dengan acara Isra Mi'raj ini, tolong siapkan diri untuk inna lillahi wa inna ilaihi. Seperti mau tanyo, Bu, kalau bisuak pagi mati, alah cukuik nan ka dibaok mati? Jalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Pulang di Jakarta, dibaok urang deh. Pulang dari Pakanbaru, ah, dibaok. Nih, pulang dari Medan, ah, dibaok. Salah. Pulang di Kota Padang, ah, dibaok. Pulang di dunia ka akhirat, ah, dibaok. Lambang apo? 7 hari. Sini 7 hari. 7 hari yo, lambang. Ini aja jelas kalam. Awak ningga sakalam lawan sia sakik pahalo. Sia lah bapahalo tu, urang nan maningga tu. Makin banyak dimakan nasi awak di urang 7 hari, makin banyak pahalo ayah awak nan maningga tu. Ado lo urang ko pilih, makan kematian haram je. Maharam tu wakatu mai di rumah. Tu yo ndak buliah tu, ambo minum je ndak apo tu, kan. Tu dah kesehatan tu, kan. Boleh. Tapi kalau mai lah ka kubua, patang ka tanah, duo ka tanah, tigo ka tanah, 7 hari, 40, makanlah. Sia amuah, sia amuah makan rumah maningga tu, rumah 7 hari tu, artinyo sadakah untuak urang nan bapulang ka rahmatullah. Kan iyo sadakah bana. Ah, kacil pilih, alah mati, babayia lah, maugi-ugi lah. Ndak ado ugi doh, bae. Urang nan bae ka rumah awak tu, bajalan babuah batih, malenggang. Kayo babareh lah. Laki-laki yo sadakah lah. Apo di lungguan nasi mau tu, awak dak babuah gitu, yo dak bakal. Yo tak kadai tu urang. Pikir lah, ado lah, Pak. Apo nampak, apo 7 hari lah, ado lah, tak kadai, Pak. Untuang lah kadai ni. Bagai pek sumpik pek. Iyo pek lo kan 6 juta. Ado deh do tu pakai palelang 7 hari tu. Si anu 25 ribu. Si anu 100 ribu. Oh, deh tu 7 hari deh pek. Awak murah-murah je malu-malukan kadai. Aku haram. Bid'ah. Tu bacaramah urang mati tu ado lo nan bimbuik urang tu. Bid'ah lo tu mah. Ambo iyo, Pak. Urang maningga ceramah, ambo baceramah, yo. Urang maningga badoa, pandai ambo badoa, Pak. Urang badikia, ya, ceramah, sarakal badoa, pandai ambo, Pak. Jan diharam-haram amal urang, apo nan amal awak baru. Ko sadek bid'ah, ko sadek bid'ah, 2 hari yang baru sakolah, lah bid'ah sakolah. Sabulan sakolah, baa ko tu. Ko nan ka kito pikia, Pak. Pulang anak ai sakolah, tibo rumah awak ka mandoa, ka puaso, ah, kecek. Bid'ah ko mah haram, Nabi indak mambuek. Baa raso parasaan ati awak? Di sanang ati awak ka anak model tu. Nan ka doa tu ayah jinduak awak mah. Nan ka doa tu suami nan maningga mah. Nan ka doa tu mak ipar awak, mak ajo awak, kakak-kakak nan lah maningga nan ka doa. Tibo di rumah haram. Patah mariah macam. Oh yo, Mak, kalau salah tu, tu salah, eh. Ndak manarimo batin kito. Sarancak tu adegan, sarancak tu aturan dibuek dek ulama dahulu. Maningga didoaan. Manuju ari tu bagai baju-baju. Urang sumando mangko minum kopi. Nan indak basuo, awak basuo. Nan indak terjalin hubungan silaturahmi, terjalin. Dengan mak ipar maningga, sagalo kamanakan tibo jo bini-bini bagai. Ah, pulang, eh, bid'ah kecek. Tangga gigi palsu. Kalau gigi asli payah tangga gigi palsu cap bunyi. Iba angku, kan lai nyaman awak jo agamo Islam, yo ndak? Lai sanang ati baagamo? Kok maningga urang mandoa manuju ari ge siko ko lai sanang ati? Maulid Nabi kalau badikia we ado bansaik awak deh. Wah, den urang badikia ko bansaik labiah merek jo merek lah. Ado tarang urang Maulid Nabi teh korban awak. Untuang dah kali. Caro Maulid Nabi awak acara mah peti juta satangah, 2 juta, 3 juta. Baik badikia peti 50 juta. Cubolah kandak. Kadang badikia, bangkik badikianyo cipitih bakanai. Wah, badikia ko cipitih. Ndak di dapek sapaeh lah. Sia dapek sapaeh, ungku jo mangkati dapek sapaeh. Nan lain lai tujuannyo cipitih. Mako badikia ni, oh, cipitih. Ah, jadi tak setan. Sauluik cipitih. Cuma mauluik lah nafakah, mauluik kok balabiah, alhamdulillah. Kira ka surau. Ndak tujuannyo mancipitih mauluik tu. Mauluik tu tujuannyo lah manafakahi jamuan Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Mako balabiah baru kito bangunkan. Model itu niat lah tu, jak dulu. Ado awak batuka, ye. Mano lu ini, eh, Mak? Ah, ini pangantian partamo hikmahnyo, mangana iduik ka mati bia ka baakhir. Pangantian nan kaduo tibo Nabi di Madyan, pangantian nan katigo tibo di Bukik Tursina, pangantian nan kaampek tibo di Baitul Lahmi, pangantian nan kalimo tibo di Masjidil, antaro Baitul Lahmi dan Masjidil Aqsa, Nabi mancaliak 17 pamandangan. Ikolah isi Isra. Partamo nampak dek Nabi ubilih. Agak lain kaji ko, Pak. Filem mulai ko, ubilih nampak dek Nabi. Bahaso nan sakoleh pernah awak mancaliak ubilih. Di HP nampak dek Nabi ubilih. HP ni tu ubilih dah. Terus teranglah, lai pernah awak mancaliak ubilih? Mancaliak urang nan karajo e samo jo ubilih pernah? Manyo. Tu, lucu aja awaknyo, manyo urang, eh. Kama tu ni? Kasuo takuah, ha, hukum Muhammad Arif dari YouTube tu kan tibo di kau kini janai, mah. Di spanduk tu lebat, urang simpang, jadi soal lain spanduk tu. Oh, spanduk kan spanduk, spanduk. Lah, iyo. Ambo lah tangah malam, Pak. Ambo lah malam, Pak, ya. Terima kasih, Pak Panitia. Tenang, dah, baru pernah kami baliak, ya. Ndak ado tando di spanduk, ndak ado, sistem ndak ado. Baliak. Ndak baliak aku ado, ini acara aku. Dalam buku ndak ado ngamen. Tangguang je awak jauah-jauah, tibo sistem ndak ado, spanduk ndak ado, tando awak ka tibo ndak ado, jalan. Mano mau awak ingkit? Banyak urang lain kan maundang, ya. Nah, ulang, ya, baik, baik. Terima kasih banyak panitia telah memuliakan kehadiran kami, tapi maaf kami terlambat karena sesuatu. Ada sesuatu. Kan ada urang nak. Lai sanang ati. Sakik jo ati jadi apo lai? Andai nan lo tadi banyak. Lihat dulu aja lai. Andai yang bodoh. Nah, kini kita lanjutkan. Iblis. Manga karajo bini engkau? Tu mah managar Rasul. Kama tu? Suruh tapuah, ha? Muhammad Arif tu kan tibo jo baliak ko ni. Bagus, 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 bagus. Manga capeknyo. Ijazah sambilan ungku tu tibo. Bini ndak baa dek ko, tapi mintuo e nan bijak. Tu baa kok tahu diri, jai tahu. Pak Den. Bini. Bini. Tapi patang ko lah pulang dia. Tu iyo. Ya. Dek asik-asik maota, pagi jam 12, nampak oto Ungku tu kalua. Ah, tu, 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 cek, cek, Ungku. Alah, lah, baliak kalera. Urang lah badatang basobok jo Ungku tu. Kau motor, kecil dia pegang semua. Nah, tu baliak pulang, baliak. Anu baitu dapek dek ubi. Bisuak lalu awak liak ka surau rimbo, muah juo singgah lai. Karano paja tu ubi. Mato, surau, singgah lalu manga capek nah, ndak den kau bili. Mode tu nyak tu, memang jiwa dapat dibuktikan. Kalau ndak jaleh, masyarakat zaman kini ko, Bapak Ibu, ndak tahan kieh coko dulu, Pak. Urang kini yo panampak kecekan ka lubang incek talingo ni. Oh, aku bilih ni, weh. Oh, tahu, tahu. Kalau dulu, ado cok lu bakelek, ah, makanan bulan sangkok, tigo puluah, agak-agak sampai ayo. Anu diliek, alah nampak, anu dimakan, raso lah tibo tahu tumbuah. Itu dulu, kini ado juo, cuma ndak bara dah bisa. Lun bakilek, alah bakalam. Alun diliek alah nampak. Di jaleh awak tu. Alun diawai alah taraso. Di paham awak tu? Lai aje lah. Kalau taimpik di ma, Pak? Tu bantuak. Kalau di ateh ndak taimpik tu doh, maimpik. Tapi awak urang Piaman tu kalabiahan awak. Taimpik di ateh, kalau takuruang, tu bantuak. Kalau di lua ndak takuruang, tu doh manguruang. Ah, kalau takantuak sanang lah. Kalau takantuak lah duo lagi. Mau kalau mikir tu, bapak gua di pondok pesantren Sananiyah, jadi yakin gue. Tapi dia lah, nan hak awak tetap babayarkan satamaik. Sudah tu nampak dek Nabi, Bapak Ibu, urang malakak kapalo tabalah, rap pacah, pakai mati. Tes. Duo lewat. Tak. Tak. Pacah. Pacah pado kato saya. Aduh. Tak. Balah. Maza Jibril. Sia ko Jibril? Mangko kapalo iko dilakak e. Iko urang kapuah. Astagfirullah. Ya Allah. Ah, karajo iko Jibril. Mangko kapalo e dilangkam. Iko Muhammad paja ko kapalo e lai, tapi indak baisi. Tuanku gawat, indak gawat lai lah. Baru sanak, ado urang nampak dek awak ni indak bakapalo? Sia? Cok tunjuak ka urang ni indak bakapalo. Bukan urang sampai ko dah. Sia indak bakapalo, cubo caliak. Kadang duo urang kapalo lebar. Kalau macet leko tu caliak leko tu mah. Ah, dia kata ada. Alah, belum eh. Oh, belum eh. Palo duo. Urang dituduah, eh. Palo duo lo je. Abu kue duo lo tu, mun lapiak urang tu. Ya Allah. Ya Allah. Ah, karajo iko Jibril. Iko mah engkau Muhammad di dalam dunia, kapalo e lai, cuma ndak baisi, ndak pernah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ndak pernah mangado alam itu. Sujuik. Urang kalau ndak pernah sujuik, Pak, tando e sakik palo cok. Oksigen ndak stabil. Fungsi sujud dalam kesehatan, Pak, menstabilkan oksigen ka rongga kapalo. Di kapalo ko beribu-ribu saraf. Kalau ndak stabil oksigen, banyak masalah nan ka tasuo, sakik mato sabalah lah, migrain lah, mato ndak muah lalok lah, utak sakik lah. Ambo ndak pernah sakik utak doh, beko. Kalau 82, umua 78, lahia 83, beko. Nah, doh sakik utak. Sanang je utak, beko. Tibo ka di surau, malah sanang, doh, pulang boleh. Terus sakali, mak, iyo jalan, beko, tibo, alhamdulillah. Aku pun jalan, boleh lah, leh. Tibo ka rumah, balik jalan, leh, sudah, leh. Oi, sudah, leh. Kan dia, sudah. Baa manyudah nyo urang buah, eh. Sudah kau kalau mau tahu salah, capek, itu sudah, eh. Nah, sanang ati tibo di surau tu, sistem ndak ado, duit ndak ado, urang baseserak je, sanang ati tibo tu. Ceramah 10 minit sudah, eh. Kecek awak kaji ko murah, maha kaji ko. Tibo awak nyo baseserak aja jauah aja, dak kadang tunjuak angek kaji tu. Ayo, udah 40 tahun lah besok, nanti bapak nyo, eh, duduak, eh, bah. Tibo ni baik, eh. Murah kaji. Cek murah, cek kau murah. Yo, kecek awak tu, kalau padusi kau, kalau laki-laki, waang. Urang bilo lah maharagoi seorang ungku dan ulama, kaji dak ka dapek, yo, yo, yo. Ungku tu je maleh baco kaji. Ka dapek dek kaji mah, ungku tu. Tapi kalau model, Pak, dari bocah mulai sampai kini, liek ado sumangaik ambo gandah, Pak. Karano awak lai sakumpua, eh. Cubolah silang tujuah, duo, ka pisang tu tigo lah. 20 minit tu sudah. Tadi, ambo tujuah lah, siap, eh. Kalau dulu ambo punya ustaz sudah ko, nampakan harapan. Yo, warna mandakek. Ambo baru ambo juga ambo mandakek, ambo mandakek. Dulu ambo sampai sajo, ambo jawab, ya. Dulu ambo main. Nyo usahoan, urang mambali, jo urang manjua tu harus dakek. Jadi, kalau ameh tu juo dibali. Macam tu. Ni kan talesek. Eh, ameh tu. Ameh sagalo lah. Ndak ka picayo, yo ameh amat ni. Bali ameh, ko macam je. Aku yo mah. Ko ceramah. Alah, ambo takajuik di aku. Ilmu tu yo ilmu basuci, jadi ke ilmu istinja lah, dah basuah tigo kali, kapan lah, weh. Kalau dah barasiah, dah santai, ya, hapus dah. Bawa anak pandai, kalau siko yo semangat, Bapak Ibu. Ambo ngaji lagi jam 2, kan, boleh pindah ka dalam, ya, Pak. Tolong ngaji lagi jam 11. Jam 12, tolong. Jam 1, tolong. Eh, lagi jam 2, tolong. Di ambo indak. Ah, sudah tu, baa mako dilakak kapalo, eh, den ndak amuah sumbayang. Simaklah baik. Nyo lah lamak karajo ka niniak tiniak, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pijaik, lah tingga pulo sumbayang muga. Ih, diulang lamak duduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancari dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka Mak Mega, lah tingga pulo sumbayang. Ih, diulang lamak lalok bakaruah, dari mihrab lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi saribu ditambuah, ayam bakukuak jawi malanguah, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang. Oh, diulang lamak karajo di dapua, buek sup jo buek bubua, buek paragede jo buek cindua, lah tingga pulo sumbayang. Oh, diulang lamak baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Diulang lamak jadi supir oto, dari Padang ka Padang Sago, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko puaso. Tu akibat. Galak lah, eh. Laguan dek awak galak. Oh, lagu dangdut tu, Bang. Dikijonyo den. Dikijonyo den. Aden dah namuah doh. disangkakan panas berpanjangan, rupanya gerimis. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo ujan di tangah hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo mati sabalun babini. Itu lagu mana mereka tujuan awalnya mah. Jan bintang filem itu bukan lagu-lagu awak lo nan ka laris. Lagu nini ku, ndak ado, encang. Ambo buek emo. Batang satu pandai, satu patang, kironyo ujan tangah hari. Disangko umua ka panjang, kironyo mati sabalun bala. Ambo buek lah, ambo cipta lah. Kelas wah lo bunyi kalau di lagu. Ndak lagu itu apo-apo je. Sakit lagu kalera. Sakitnya tu di sini. Lagu nan bermakna lah. Pagi makan, sore tiada, takkan luntur cintaku. Padamu lo, cek lah, bro. Baju satu kering di badan, takkan pudar sayangku padamu. Kan lamak bamakna. Ko indak? Mungkinkah kita tingkat-tingkat akan selalu bersama? Lagu ini maknanya tak ada. Setelah tu Nabi mancaliak urang baanam di Sungai Darah, setelah tu Nabi mancaliak urang manguntiang lidah, setelah tu Nabi mancaliak urang manyuruik muko, setelah tu makan Nabi mancaliak urang mamakan dagiang busuak. Siapa ni Jibril? Ini umat Muhammad. Urang puaso nyo makanannyo. Nan halal lai, nan haram juo nan dicari. Nan halal ko bini wak halal, laki wak lai halal dek wak. Ha, jan dibubuek jo mingkudun di sumani, ampulai turun urang lain. Nah. Mingkudun di sumani, ampulai turun urang lain, nah. Jan dibubuek tunduak tak? Woi, tunduak jan dibubuek tak? Tengok ambil laki-laki tu, ya, soyo tu, tu, tu. Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Silakan pilih mana Anda suka. Tereng, teng, teng. Lah tekan tuak? Lanjut. Aduh, kaki Allah subhanahu. Urang mamakan dagiang busuak adalah urang nan mamakan dagiang busuak adalah nan halal lai. Istrinyo halal, nyo selingkuh. Suaminyo halal, nyo selingkuh. Bawa pai laki, bawa alah telepon sini mantan. Halo, assalamualaikum. Kenapa? Lunak sangaik kaniang ai pado lidah. Kalau manelepon urang lain, kok laki, eh? Ah, di mana? Pasal ada noa, susu, bali susu, susu. Takkan ada susu, dia tentu ada susu. Susu ada tentu ada di mereka. Susu ada tentu ada laki, Pak. Kalau jo laki tu bahaso, eh. Tapi kalau jo mantan, di mana? Di mana? Muah. Pakai muah, eh, belajar setan, belajar. Eh, ya. Suami mana yang sanang hatinyo kalau istrinyo bamuah-muah, babano jo urang lain? Cubo jo laki wak tu, "Halo, assalamualaikum, di ma, Bang?" "Lah ka rumah, lambek nah udah pulang, muah, sakolah, muah." Jo suami, ndak ado. Kok jo paja lah sisia jo bini. الضالين. Baru asyhadu an la ilaha. Manggarik tangan. Maaf, ambo angkek supayo jaleh. Asyhadu an la ilaha illallah. Jan acok nak atah, jatuah. Kadang panjang lo urang caliak. Ado pendek kawan ni, pendek. Kalau laki-laki, baa ko? Kalau barusi, itu nyo drakor. Mancuri kan? Apo nyo mancuri, nyo barusi. Kalau awak laki-laki, ado nyo lah. Balipek tigo basatu duo, karajo tu mangkasa, salintah tu bona, aluih sumangaik ka ujuang lapah, tingga Allah, zat Muhammad sifat, pulangan sifat kapado zat. Baa mamulangan itu, Ngku? Cari kaji kapado guru masing-masing. Ya Muhammad, apo yang kau minta kepadaku? Maaf ya Allah, ambo ndak minta apo-apo. Kalau engkau tidak minta apa-apa, aku kasih kau gelar Habibullah, khawatim surah Al-Baqarah, dan sumbayang 50 kali sahari. Bara dapek sumbayang, Bang? Kini bara dapek? Bara dikurang Tuhan? Bara tingga lai Muhammad, limo tingga lai ka Musa. Ndak jo talok di urang Lipato, ndak jo talok di urang Pejunsang, ndak jo talok di urang Sumatera, urang Bukasua, urang Pariaman, urang Agam, urang Indonesia, anak-anak Minang, ndak ka talok di urang Suku Kapuas, limo utu tu doh Muhammad. Mintak pulang kateh baliak, mintak ben duo kali saminggu. Ah, kecek Nabi, limo ko sudah elok ka. Kalau indak jo talok limo kali sahari samalam di umaik ambo, baganti jadi umaik Muhammad. Pikiakan pamisanan, sagantak ka pulang, sagangguik tabu di baliau, Muhammad Arif lah madok ka Pariaman kini, Pak. Pariaman ko tatak siko. Sinan, madok ka Pariaman. Cak awak samo-samo bapikia baliak batimbang. Lah payah manghadirkan sabulan di balakang maundang ambo labiah, Bapak Ibu. Sampai hari ini talambek lo tibo. Pi bialah talambek asalkan dapat. Kok talambek indak samo sakali rugi. Pi biar terlambat, yang penting kita sehat dan bisa paham. Kalau pulang Isra Mi'raj, nan indak sumbayang, indak jo sumbayang, nan indak bakasapoan, indak jo kasapoan, indak bayia utang, tetap jo indak bayia utang, anda rugi menghadirkan Muhammad Arif hari ini. Puaso isuak, Bu, ah? Baa sanak, lai ado awak diagiah dek Tuhan rasaki salamo ko? Pacak awak lai ado awak barasaki? Lai babaok ka surau? Mimma razaqnahum yunfiqun. Dan sebagian rasaki yang telah Kami beri rezekikan. Razaqna, Kami beri rezeki kamu. Mako hendaklah kamu nafkahkan, kato Allah. Kamu nafkahkan. Ka mangaji ka indak ko? Kaji pitih. Kaji pitih. Oh, sudah lah. Kuek sabikin Bapak Ibu, kalau awak kaji pitih. Sudah mangaji, kumpuan pitih awak barang-barang. Ambo ndak tarimo kalau kumpuan pitih jo kadus bantuak urang tukang mangamen, Bapak Ibu. Ambo ndak sembarangan, ambo kalau mangamen ndak risiko, Bapak Ibu. Sudah mangaji ko pitih awak. Tapi kalau masih ndak mangaji awak, ambo kalau mangamen, ambo anti dia. Akan itu doa, kerja tu duit tu sibu di sini. Awak dah kena kicuh. Ambo barani, Bapak Ibu. Ambo cak awak bangsat. Alah, awak sarakah. Ambo bapitih, weh. Urang surang tu lah. Ayo. Tapi amak, den batui. Awak kan dia ago-ago je pitih. Alah, telok, telok amak batui. Den tu batui, den. Amak gigi dia pusing. Amak dia satu, eh, mak. Jiwa beko siap tu malawan. Wah, kosong ka, kosong ka, wah. Bang, 2,5 juta, itu ke, kok? Apa dia ago-ago je pitih? Ambo ndak kurang jo pitih doh, Bapak Ibu. Ambo ndak ka bansaik miskin doh. Cuma kalau ambo mangaji, tolong mangaji lo. Ambo lah pi sudah. Awak katidiang awak cari. Saya mangamen awak. Ah, main lah mangamen itu. Tolong jangan pitih ambo, Bapak Ibu. Tentang awak sudah balaku, tadi saya ngamen. Wah, tibo sando, Bapak Ibu. Lah, tak dulu situ. Sadoe sakali kana. Sadoe. Tapi kalau ndak ado nan mangalah, ko ado, yo, ko ado. Padua tu, Pak. Pitih banyak, awak rancak, pangkek tinggi, pi hati susah, dapek sumpah angkuah. Tanyo ka Buya. Kok mamurah juo urang iduik, awak iduik lo. Sato lo iduik. Sato lo iduik lo, eh. Tapi sadakah maleh. Pulai lah maningga. Namo sadakah nak, kok kambiang tanam pulai, kok pisang tanam pulai, kok rumah dibayar pulai. Sadakah nak duit bu dek am pulai, eh. Kok tu suami ambo, wah. Liek tu suami lah maningga. Liek tu ayah induak lah maningga. Cubo ambo danga dulu. Kalau ndak ado, beko mubazir juo ngaji. Ah, mati lah tu, banyak kan, nah. Ndak ado lo, Bapak Ibu, ambo mamaso-maso awak tu. Cuma kami ko mambaco kaji. Untuak-untuak tak paham di awak, tak amalkan di awak. Amin, ya Rabbal. Salamaik tingga Kak Musa, salamaik jalan Udiak Muhammad. Nabi turun pado bumi, Nabi baracak pado burak, burak mambuang ka udaro. Dilayangkan pandang nan jauah, ditukiakkan pandang nan ampia, panek burak maninggi, burak marandah. Kiro Nabi lah tibo di kota Makkah, Isra Mi'raj lah tam. Isra Mi'raj lah tam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang disampaikan oleh guru-guru kita tadi dapat menambah ilmu kita dan dapat menambah amal-amal. Maka berakhir pulolah acara kita pada malam kini ko. Ambo selaku protokol, mohon maaf kalau ada salah. Akhir kalam, assalamualaikum.